Знаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Депутаттӕ сратификаци кодтой республикӕйы районтӕ сгазификаци кӕныны тыххӕй бадзырд. Сессийы ма дзырд цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дӕр. 2008 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы историйы райдыдта ног период. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Александр Прохановы. Рӕсугъддӕр кӕны Ленингоры поселок. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ музейы бӕстыхайы уагъд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ сессийы фыццаг рабадты парламент сратификаци кодта республикӕйы районты газификацийы фӕдыл бадзырд. Рабадтмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг депутаттӕн фехъусын кодта, куыстмыздтӕ ӕмӕ пособитӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, уый. Фидаргонд ма ӕрцыд майдан «Во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне». Ацы майданӕй фыццаг хорзӕхджын ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг. Сессийы тыххӕй Чертхъоты Регинӕ репортаж. Парламенты фарастӕм сессийы фыццаг рабадты куысты хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Йӕ раныхасы уый бузныг загъта депутаттӕн, хицауады уӕнгтимӕ ӕнгом куыст кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Банысан ма кодта, депутаттӕ активон хайад кӕй исынц республикӕйы царды алы къабазы дӕр, ӕмӕ уымӕн та ис стыр нысаниуӕг. Я как глава государства, как президент, доволен той работой, тем взаимодействием, которое на сегодняшний день есть между исполнительной властью и законодательной властью. Мне это импонирует. Еще раз хочу подчеркнуть, без вот этого взаимодействия, тесного общения и работы тесной, ни одно общество вперед не может идти. Бибылты Анатолий цыбыртӕй ӕрдзырдта республикӕйы цы куыст цӕуы, ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй. Уӕлдай банысан кодта, бынӕттон ӕфтиӕгтӕй ацы аз бюджет кӕй фӕфылдӕр миллиард сомӕй фылдӕрӕй, ӕмӕ уый та бӕрӕг фылдӕр у иннӕ азтӕм абаргӕйӕ. Загъта ма, ацы аз республикӕйы арӕзт кӕй ӕрцыд фӕндзай ног хӕдзары, ивд ӕрцыдысты 102 хӕдзары агъуыстытӕ, афтӕ ма 2010 ӕмӕ 2011 азты кӕй фӕфылдӕр уыдзысты куыстмыздтӕ дӕр. Перед правительством поставлена задача на 2019 год, чтобы заработная плата населения не была ниже прожиточного минимума. Эта задача стоит на 2019 год. Чтобы пенсии были не ниже прожиточного минимума. И чтобы денежное довольствие или рождение на одного ребенка, на первого ребенка, увеличилось еще на 50%. 100% сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады кусджытӕн дӕр, фӕлӕ уый алы категоритӕм нӕ хауы, банысан кодта президент. Мызд 100% фӕфылдӕр уыдзӕн ӕрмӕстдӕр дохтыртӕн, 2011 азы та иннӕ категоритӕн. Планируется повышение зарплаты медицинским работникам. Фактически стопроцентная надбавка идет врачам. Другим категориям медработников оно меньше. Я знаю, что есть недовольство. Те же санитары, которые недовольны тем, что на сегодняшний день у них зарплата не повышается относительно повышения зарплат врачей. Но еще раз подчеркиваю, это программа, которая связана с тем, чтобы мы в условном увеличении или в условном поднятии зарплат до уровня Северокавказского федерального округа подняли зарплаты нашим работникам. Как раз по этой программе у нас получается, что врачам увеличение зарплаты идет на 100%, и там меньше, меньше, и в конце санитаркам. Согласен, что самым незащищенным слоям, с этим я тоже согласен, поднимается всего на 4%. Но еще раз подчеркиваю, это решение, оно связано напрямую с теми соглашениями, которые мы подписали с Российской Федерацией. Бибылты Анатоли ӕрдзырдта 2019 азы парламентон ӕвзӕрстыты тыххӕй дӕр. Зӕгъгӕ, саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ацы фарстмӕ равдисой цивилон ахаст, алцыдӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа закъоны фӕлгӕтты. Йӕ раныхасы кӕрон президент Бибылты Анатоли бузныг загъта ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутаттӕн. Я вам хочу пожелать плодотворной работы. Могу сказать еще раз, что шестой созыв парламента – это один из самых эффективных созывов парламента по количеству принятых законов и подзаконных актов. За это вам огромное спасибо. Еще раз я вам желаю, чтобы ваша работа была плодотворной. Желаю вам успехов в этой работе. Желаю каждой вашей семье благополучия и очень надеюсь, опять-таки, на тесную работу между исполнительной и законодательной властью. Уый фӕстӕ президент цытджын ӕгъдауӕй бакодта фӕззыгон сессийы фыццаг рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цыппар фарстайы. Фыццаг фарст уыд, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн Газпром акциты балхӕнын ӕмӕ сӕ ауӕй кӕныны фӕдыл бадзырд ратификацигонд ӕрцӕуа. Ацы законопроект иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй ист ӕрцыд. Абон ма фидаргонд ӕрцыд майдан Во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне. Майданӕй хорзӕхджын цӕудзысты 1989 азӕй 2010 азмӕ хӕсты хайад чи иста, уыцы адӕм. Афтӕ ма республикӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон дӕр. Ацы фарст дӕр ист ӕрцыд иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Хъалонты фӕдыл кодексмӕ хаст ӕрцыд ивындзинад. Нырӕй фӕстӕмӕ подрядон организацитӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕм цы ӕфтиаг цӕуы, уымӕй фидой хъалон. Кӕронбӕттӕны парламенты сӕрдар Гасситы Петр бахаста инициативӕ, цӕмӕй ног майданӕй хорзӕхджын ӕрцӕуа президент Бибылты Анатоли. Уый активон хайад иста гуырдзиаг-ирон хӕстон архӕйдтыты. Парламенты сӕрдары хъуыдыйы фарс балӕууыдысты депутаттӕ иууылдӕр. Черкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зындгонд фыссӕг, журналист ӕмӕ политикон архайӕг Александр Проханов. Уый йӕ документалон фильмӕн интервью райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕ. Уазӕджы цы фарстытӕ цымыдис кодта, уыдон тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста зынгонд цӕвиттон уӕрӕсейаг фыссӕг, журналист, ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг Александр Прохановы. Зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг нӕ республикӕмӕ ӕрцыд цы документалон фильм исы «Русская мечта», уый фӕдыл. Авторы фӕндыд, цӕмӕй дзы ӕрдзура Хуссар Ирыстоны тыххӕй дӕр. Президент ӕмӕ политологӕн сӕ фембӕлд уагъд цыд интервьюйы хуызы. Фембӕлды рӕстӕджы политолог банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн бастдзинад кӕй ис, уый арфдӕр кӕны дыууӕ паддзахады ахастытӕ. После 2008 года в истории и Осетии, и России начался абсолютно новый период. Я думаю, что ситуация 2008 года, переломленная, победная ситуация, положила начало грандиозному российскому процессу возвращения России в вот эти геополитические пространства, из которых их вышвырнули глупцы или предатели. И уход России из этих пространств трагически сказался и на этих пространствах, и на самой России. Фембӕлды рӕстӕджы президентмӕ лӕвӕрд ӕрцыд фарст, цы этаптӕ рацыд Хуссар Ирыстон йӕ паддзахады арӕзтады рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон 25 азы дӕргъы йӕ паддзахадиуӕгадмӕ фӕндагыл бавзӕрста бирӕ фыдӕбӕттӕ. Этап вот этого противостояния, войны, он для Южной Осетии был слишком большим, длинным путем. Последние 2 года бытия Советского Союза до практически 2008 года, 8 августа. Вот это первый этап, длинный, тяжелый, кровоточащий, но этап осетинский народ прошел. Второй этап — это уже 2008 год, но я считаю, что там надо делить на несколько этапов. Этап становления как государства и этап становления как политического сообщества, как самого общества. Экономическое развитие, оно понятно, есть деньги, которые выделяет Российская Федерация, есть конкретные объекты, есть конкретная инфраструктура, которую надо делать, социальные объекты, другие. И есть становление общества. Вот с 2008 года фактически до 2017 года, да и сейчас, это становление общества все еще происходит. Дзырд ма цыд Уӕрӕсейы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацыды фарстыл дӕр. Президент уый фӕдыл радта бӕстон дзуапп. Хуссар Ирыстоны адӕмы кӕддӕриддӕр фӕндыд Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуын. Уый тыххӕй хуссайраг ирӕттӕ 20-ӕм азты баййӕфтой геноцид ӕмӕ та 90-ӕм азты историйӕ фӕлхатгонд ӕрцыд. Цымыдисон ӕмӕ мидисджын фембӕлды фӕстӕ Александр Проханов йӕ авторон чиныг ӕмӕ журнал «Изборский клуб» балӕвар кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Уый у периодикон уацты ӕмбырдгонд ӕмӕ дзы мыхуыр цӕуынц патриотон хъуыдыкӕнынад кӕмӕн ис, ахӕм интеллектуалон адӕмы хъуыдытӕ Уӕрӕсейы ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон политикӕйы фӕдыл. Александр Проханов бахаста фӕндон, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны дӕр гом ӕрцӕуа Изборский клубы филиал. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры ивд цӕуы бӕстӕзонӕн музейы агъуыст. Уый уыд ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ музейы къухдариуӕгад тынг тыхстис. Ленингоры уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Амӕй размӕ президент Бибылты Анатоли йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Ленингоры поселокмӕ куы ныццыд, уӕд ӕм музейы ног директор Чертхъоты Зӕлинӕ бахатыд, цӕмӕй сын баххуыс кӕна ацы проблемӕ аиварс кӕнынӕн. Уӕд президент йӕхӕдӕг бацыд музеймӕ ӕмӕ федта, цы уавӕры ис, уый. Музейӕн йӕ агъуыст ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Куы федтой галуаны ӕдзӕллагдзинад, йӕ къултӕ куыд хӕлынц, уӕд сфӕнд кодтой мӕнӕн истӕмӕй баххуыс кӕной мӕнӕн цар раивой. Фыццаджыдӕр уымӕн мӕ цар тынг тӕдзыди, уыдис тастӕ ӕмӕ ведратӕ, цӕмӕй бынӕй экспонаттӕм дон ма ркӕла. Мӕ сӕ хъахъхъӕдтам, мӕ иу акалдтам кубӕйдзаг сты, уӕд мӕ уыцы уавӕр куы федта, уӕд нын загъта, сараздзыстӕм ӕмӕ иу къуырийы мгъуыдмӕ ӕрцыдысты, сбарстой йӕ, ми аразын райдыдтой. Кусджыты къорд агъуыстыл кусы ныр 4 боны дӕргъы. Тынг сӕ бахъыгдардта цалдӕр боны поселочы къӕвда кӕй уарыд, уый. Музейӕн йе мбӕрзт иуырдӕм къул кӕй, уымӕ гӕсгӕ дзы тӕссаг у рахауынӕй ӕмӕ кусджытӕ кусынц хъавгӕйӕ. Йӕ балкъоны иууылдӕр ӕрдӕгӕмбыд уже тас ӕркалдысты. Бирӕ цыдӕртӕ мидӕгӕй ӕртӕккӕ дӕр ацы стыр къӕвдаты тынг дзӕбӕхӕй бамбӕрзтой, брезенты бын фӕци иуцасдӕр, фӕлӕ дзы уӕддӕр ӕртагъди. Мӕнӕн ныртӕккӕ хӕуидӕр фӕстӕмӕ аразинаг у. Фӕлӕ уый нӕуидӕр нӕ хъӕнгалон иууылдӕр у базилинаг. Президент ма ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн галуаны фарсмӕ цы хъахъхъӕнӕн мӕсыг ис, уый дӕр ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынӕн. Музейы директор Чертхъоты Зӕлинӕ йӕ цины ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхста. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды нӕ президентӕн, мӕнӕ цы лӕппутӕ ӕрвыста мӕ чи кусынц, уыдонӕн дӕр ахӕм зӕрдиаг куысты тыххӕй. Мӕнӕн нӕ адӕмон хӕзна йӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй нӕ фӕлтӕртӕн бавӕрӕм. Фӕлӕ проблемӕтӕм ӕнӕкӕсгӕ музей йӕ куыст кӕны ӕмӕ ӕрбацӕуджытӕн ӕвдисы, цы цымыдисон историон экспонаттӕ ма дзы баззад, уыдон. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон изӕр уагъд ӕрцыд Пионерты парчы. Уым сарӕзтой хъазтизӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой бӕндӕн ивазынӕй. Кӕронбӕттӕны та уагъд ӕрцыд ӕстӕм азты дискотекӕ. Традицион массон кафт «Симдӕй» райдыдта Пионерты парчы хъазтизӕр. Цалдӕр чызг ӕмӕ лӕппуйы сӕ аив кафтӕй сӕ алыварс ӕрӕмбырд кодтой адӕмы. Парчы чи улӕфыд, уыдоны иууылдӕр. Фӕсивӕдӕн бӕрӕгбон сарӕзта горӕты администрацийы культурӕйы хайад. Симды фӕстӕ фӕсивӕд акафыдысты ирон ӕмӕ хӕххон кӕфтытӕ. Ирон кӕфтыты сарӕхстдзинад ӕвдыстой канд фӕсивӕды минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕм дӕр. Мадзалы активон хайадисджытӕ систы иууыл чысылдӕр сабитӕ. Уыдон ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты организаторты рдыгӕй фарс. Кафты «Маленькие утята» ахӕм номимӕ хайад истой канд сабитӕ нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Фӕсивӕд активон уыдысты ӕрмӕст кафты нӕ, фӕлӕ ма тыхӕвзарӕн хъазт бӕндӕн ивазынӕй. Хъазты хайад райста 4 къорды, фӕндзгай адӕймӕгтӕй конд. Финалы фӕуӕлахиз ис командӕ, кӕцытӕ сӕхи схуыдтой «Гӕдытӕ». 2-1, 2-1, гӕдытӕ, гӕдытӕ, гӕдытӕ. Бӕрӕгбонон изӕр дарддӕр кодта дискотекӕйӕ. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 16, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 18, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.